Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Ndizi TV Obwansu Bwomogusi. Bienvenido na ndo mwancho murigereria karokoro kwegena kwa nebu na nogenderete kwegoke kubwatimiro biro yonse gataseni kya Ndizi TV nabwo obwansu bwo mugusi jaragire chinsesa to cyabona mugorobe karongo kwarigania SMS amaya iri nkumanyemna nare na kwariganira asenchera ere yobo ikiranu korende ritangana kegimati gatranyere gatiyari ngwariganire tie asenchera ere yobwenge. Mimi na support kila shule yangu ya West Mogrango ili hawa watoto wetu wapate elimu bora zaidi. Omochumbo West Mogrango Steve Mogaka korira yogosira chiskuru chonsi meyebunge ya yerigo ikiranie birenge bya masoma sabana. Intumento mwensi toso aseguru gweyega ekiagera abakonya to gwesege mugosegetana oyo maso yonde. Ababwatani korwase obomo bwabo matara kobori abantu kwenekya bunangweri kyabare asobo mubo eri wekonya sobosirana nabo igo kwegendereria. Hakuna kuongea nto gwantira na kindi gyonse paka abantu baitu babere promoted amalio gatokire nyagitari omwana anyore service abanyagitari korwa kisi kwena na matuko 14 kago ikiraneri wa magani abo asibagosereire go cyekogendo mugiro. Ayo mnanda mangengo kwariganire nkumanya senchera ere yowe kiranu gendera gotanyora sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube gotanyora wetra Ndizi TV News na bigase website yaito wetra www.ndizitv.net ere otogendera gosanga asobwa mwere trene Evelyn Sero uri atokubatra na sensemo imenyererio ni gakoro kwa Lydia Moseno bigo Sara Mumanyi nero koine kya chibicha neryo gicha wekire asenchera ya benengo kwa nchaka maye chinsesa tasobwe kiranu korwase county ya Nyamira awasomo jumbe webunge West Mogrango Steve Mogaka agenderete kolia eira yogosira aibirengo byekisemi ase bunke yona county ya Nyamira ase obwagare kokwa na chingakie aikirana ase skuru yoboroso ya Mangongo eyo gotoka ase wodi ya Nyamaya chinga kichoko igora ebirasi bibere bya skuru eyo nigo bayigabaga kolia eira yogocha kwene kiabuna obeirega kwene kia obosera bwechipara ase chinsemo au asaruro kubore sabara ikorwa sebunge West Mogrango bochamo na kubwatirana asoko enekia amagendro imeyebunke yona baigase county ya Nyamira ase obwagara umuriketo Paul Kapokara norboto rasenchira yobime gago kwana seskuri yiga yoboroso ya Mangongo yiwe toke meye wadi yiga ya Nyamaya ebunga ya West Mogrango chinga kicho ko bakirori bene asoko igorwa kwebirasi bibere ebyo birachiko baba na mazingira mayayo gosoma mujumbe bw'orugongoro igaho Steve Mogaka nigo agendere ko bagakulira nga wigachi kunyaraka bwagosira chisemi cyabana nane nasoko baroisiria mazingira maya ayo araba yachinga gicinyororo asogosoma. Ninajivunia employers wangu, matajiri wangu mlionipigia kura kwa sababu mimi niko na masomo ya kutosha na ndio mimi na support kila shule yangu ya West Mogrango ili hawa watoto wetu wapate elimu bora zaidi, wakuwe shujaa kwa career zao na profession zao. Mogaka niga sabiro kwa bere gucyasa bali mu abo bagendere ko bagosomeria abana babasa mazingira mabasa matuka magega ento korengana monera kibwatanira munobo tenile bobe wenengo elierengete koroisha ebirasi. CDF haijakuja wakati Steve Mogaka amechaguliwa.
kibese kia CDF konya nchiyo chiana kororeka na mang'ong'o lakini mumina tibon nere sababu itagete gotebanga shame on you onde bwensi onyoriyo libaga lyo gutonera kibese kia CDF na bantu be constituency yaje Mbaruchi Matunda ukwana bwegekere kyo ni galire iranga nati kunyara kabaga kwenekia unachi bara chinsere me herogongoro igarwa West Mugrango chikunyara kabachi kweneki wasinsemo asatebire ni gali gitiko kunyara kabaga gutware gekarege kirna muno murayo monene bwenso moske William Samuel Ruto ili kweneki okoroso wechibara uneliha ekurunyinsamo chiri chenya maya obwali wika ekerenyo watu wajeuri katika Ministry of Roads ambao wanaendelea kuhujumu kujengwa na kumalizwa kwa hiyo barabara ya lami ya kutoka Nyamaya kwenda Obwari iende kukutana na kule lami ya Ekerenyo. Mutanituma tutakapokutana na rais nimkumbushe atumie mamlaka ya ofisi yake ya rais aweke pesa kwa budget hiyo barabara imalizike mara moja. Na bomuno ntuma omweli oye mugakabego nigagendere ko bagakuliranga nati kunyara ko bagusira abana bali bakurase chinga kitari kwenyara ili kwenyorega some gikira abakonya samatukari bosyo asibigagendere ko bagakubolya barayi gokorera abana inchi bali babachorete miremo yabo bwikirano unenchire ya mugigo kinya oruwango rwagusi na inje gakigwakira mang'ong'o asante mwandigetera yaro nkurukuri ichume abana abuna inje tinkobereka inkoli yo musara makane na ine nyira niyo komoko ya bubono abuna abane ngogo rutali kuchugwaka na fees buna baruweta asa komuga nimanye tali chiskuru chiriwe chiete chire national igontagete bagende basaraga amagi siosi bagende university buna mashujaa bugate banga yaya tikamundu sigatialia monge kirogeke kaki muri aba yayu yakere chingo birende na injena tebetenga balinya besa igonko basoki ekora kibesa kiria ekinde na chechi umujumbo lengo alenge supposed gotwagachere birasi ariseke supposed gotwagachere simambaje na chia erusetyo muri aba yagakimwa tangira neto montori yakagenda rero no mugino kuna kumbwa tyo na kondama njiti ngoire neli mungina moroche ganje insaire kwera lyo mungina gaje ngabe igotoboro kige kirugo kyobogambi bwo chumbe gegotenenerwa wakuje mang'ong'o waone na macho yao mbili ya naenda mora bwatuka kabeta yale mubeke chinyenge ga mora ke bichorikerwa egeko erango cyane ne birasi bindega iginko reporter getase kyo wanchete kya Ndizi TV urigase bunga ya West Mugrango meye county Nyamira inchego nguru kwa Polycarp okara Ndiye muno murikeito Paul Kapokarase oroboti ororikana ukorwase county ya Nyamira niga bamenyi korwase ward ya Kiogoro bagenderete kogokera obokoreri bubwenya ase ensemeyo eniga gochamagega yabisi yo MCA Walter Muchache akubotrana nyagetari ya Busongo baba kwariganya umuroberi obwo bulinkoria na boigo obubwene bwamariro au asenchera ya bosawakanira gotayo asensemo ya Boronyi tingaki abamenyi ndrete kuburiwa kweneke bunangwe sokia bale na konyora obokonyo bwo kubweni wa amarwaire au murikeito dipo nasanya nekira nasayo okugania woko enekia obokoreri obuya na boigo obwange kegima ase sector yobochenu ngati yegangenene inso yo momisio bewedi ya Kiogoro Walter Muchache ngikiriretere kubwatirana na nyegitari ya Bosongo Dio kwenda na omurobili obubolingoria na boigo bogwenia bwa bosa abantu batari wakanira kende nyuma nakora n'abanyagitari ari ba Bosongo Hospital ngabate bache ground egere abantu baitu baligererigwe bayegwa mariogo bapimwe amarwera wao una pressure buri sukari cancer mariogo yebyanda nonye na mariogo ya malaria niga gokeire omubaro moneno yogenderete bwesokia elio kwenyorera obugwenia na boigo koerera omurobili omuyabu bwagachibwe nyagitari ya Kiogoro level 4 nyagitari ya Kiogoro ga rogoro na yagenderete kokorerwa renovation koroseriwa maternity ya kisasa igesimangia lemetuo
bune level 4 netakire kubekwe standard ingia standard ine yari chibundi chigendrete matana tibago chikorosio cyo gutwara bakachina sari chiri abana bakubekume egera abantu baito banakonyora medical services ya soboange na senjererengia chinga kiechecho nigo egati ya bali baikirana asokonyora obokorori obwe bago kere gitambukiro Ninche principal ya Boronyi Primary Comprehensive School iko tuachira asengincho mweshimiwa Walter muna bonoma abanyagitari bachira batulingoliri aba banyare kana ngamba kunyara kurwaliwa babere rifadi bachire nyagitari afya ndio na kiegenteke nena soboge mabwo muntu komenta nayo abamenyi abwe nigo bereneria mbuya mono asomwe emisio bokwirwa na kubaikange anene chinga kichiri bale no kugania kwa igoro asokonyora obokonyi mwesi mwangu wakala ngambia mono ande mbia mono sinjo watokonyire na jinara cyo gabusongo kurwaliwa na irwa mariogo ga na pimiru na irwa mariogo mwesi mwangu gote nona abaru ara bairu bosongo bijamana so mwesi wa muchache atokonyire asibaronyiga igo tokonyire unabona atokonyire guturwariga in fact sanaka gotaiga nanya korra mwesimiwa okore gasime gwarto bari muchacha gokora nanya korra muntu umwesimiwa okoreta abanyagitari bachakurwaria abantu obokorori buno boiga asebinyoro ngati yebinto bikona no gosemeria gochia asebinyoro anene ase abagotu na bali bale no konyora wanse ikirenge kenagyo korenta medical cambuga iga okobayobore merigoro bongi bw'abantu kuna abangi nabagotu nabagaga mbakonyara wika nyagitari atambi tuwakere umugambi umushimwa Walter bani muchache mbia mono so torenta medical camp abantu baita bange bagotara barwarite abantu baito bari nyumba barwarite nande uise kurigireria ward yetu ya Kigoro ward gusegusiye ita large abantu baito bakare gukumono sana muntu kwigunganya rebe gato kanyumba kwete kwa free consultation upimoto enge sukari no rubwira bwa blood pressure ngo tuagundure kenyoleke abantu abange barwarite kurere bwa sukari ande mono bali be myaka yachire mono ngombu ya kubanyolinga abantu buna bagotire mabo botera chikade chene chefulinde kera bakonyora murwere bunayo bayande negitari bakoneka umweshimiwa Walter nigo atebirenga nagenderete kurotota egatiye meroberiende anene asamagendera yobwagachi chipara chigasi procurement nagenderete ase county chipara chito chiritigarete njije chake bwango yakorosigu chinyagitari chito njije chikoro renovation chirinde chitarakunwa ebirasi bitu bya ICD mbije birosigwe namanganande ya magendero ye basari ngochare omurubiri yoiga nigo biri gokoreta abamenyi bekenyurukia Boronyi ne ward ya Kigoro asubwamo omurubiri babiri bakogokera inse yo mweshimiwa Walter maega yokonyoro bokoreri bwokurenda afya yabo asenchirendonge na nene konyora obo weni abatari gwakanira yiko ripoteri getaseni Kiandizi TV kuiga se kenyurukia Boronyi kegutoke ward ya Kigoro miye county ya Kisii tele nenkoro kwa Dipon asanya Biamono murikito dipona sanyase orobo tiorurikranu obomo bwabo matara kurwa sense moya bwabo matara ime yebunga kitutu chache south nigobono bachiramo asentunda inde nago chakia esako asekirenga kyogo konya bwatani meye kyombe kyo kwegendereria ase amatuko abosio anenase okwenyorera amakabesa nabigo koga chache besa okwana chinga kibatwaro musangirekano bori tkoria lero nigo baba kuru okobore gochase abanto akweneke bunangwe kebale nagoswa ase obomubo asenchiremo yogosirana elio kwegendereria natukumenyiwa no muri Keito Frida Kerbo Ogachaki gwagwe kyombe kyabo matarani go kwabeire okwengencho anene ase ogonchereria amagima y'abantu okwanani go bairera ekirenga kyabo anene gosirana elinde kwene kyabuna abonchereria nkwegendereria bale nabayigochi semi ngosirwa chire nderi tunyare kubabeka ama kwa minajil ya kuinua kukusa na kuinua kiwango cha economy uchumi wa watu ande sege songo tanga the SMEs small and medium enterprises abangira bakoni chikwene chinyanya nyamataro ibintu bunebyo kiloni nkenke tunyare ko wakonya bachinwe so gwikonya nande togateba iga ntobwenete ko koranga abana baitunga kibago some community yetu ekiatu aligire tukanyora ye community yetu kisemi kireinse bantu embaigwete seminero lakini mbabwente ko supported from the political divide
nderi banyare gosoma byaje gokonye community yitu nonya nabo nigo bagaririe ebirengereri byabo na korosia esako eyabeire eyeng'encho mono nigo boigo baerera amarorabo yo gochakia welfare ekyo kireirire abange gocha amo twoiboire omwana bw'esipio korokwe esako tomorrow nkoigora tore omwana bw'esipio korokwe welfare abana bababere obo mubwa mataratu watebete ng'abana babere mpakira abantu bachamo mono nderi tunyaye kubwatira nebintamo tugachaka nesako esake irero nitubwate climax kyo mwana yo koiboru koena na tore chilon the checks open air checks presentation to those who have qualified to get the loans nigo bairera emichando bagwetera anena sibaenekia abanyakiombe nigo babwate okonyora kwense ekyo kyabeire omuchando ase okorwa enengo is income per capita gokonyora nk'abantu abango konyora kwabo nkolense na kwebanga gocha koreisi even the 500 minimum tobegete na beko be challenge because many people around here nelinga konyoreisi endagira kobeka seme sase lituko na beko be challenge because resources are limited mbaene kia gutumika chinjera chekerero asoko gacha amaliko y'abanyakiombe asibaene kia oborendi bwenibo yabo Igawa kwanya mutrasara ase oki in je payment area members bakuri abatrasara gabwate hard copy so go fill those fingers yakara nyole notification once a member got some payments to the bank and go forward the notification here nani ki in as a computer for emergency in case the document area which will get asire twanya tubate backup yo tuno mogese tulia lero kera uno mano iboirwe anataraga tuli kusiza chiplan chicha tubate buna obo mugwa mata asante sana bona nigo okoboligwa kwarure gocha asa bantu bonsi elikweneke bunanko gachabale enibo yabo nabo igokonyora obosemia eliogwekinia ndoko inikale che bantu naki inchuminto mwensi toso ase gurubu yeiga ekiagera nabakonyora togwesege mugosegetana oyo maso yunde ekera abantu baramo igo bakogenda amo naende tunyara ko tonya kironi ekyo erito chenje obuguma bwito muna bomatara muna tomenyete gaiga bali balense abaru bache iguru eliegero ndetacha ko konya koligererio ndo nyakomera amate nyanga naye ngwa chagete tigatojamo tugwaterane tokolegasi tobasaba mu bomatara naende tonya ko semani na mange turasome naye ngatoko inikale cha wa kids Frida Kerubo Ndizi TV abamenyi be sublocation ya Kiomiti yotoka se wodi ya Gesusu nigo babera sege kabatabwati omugambi ase ensemeyo nabono nigo babwate kibakogokera magaga yo mugambi koreto ensemeyo asibatere bunanigo arache ko bakonya mono asuko gaya na amakongu awo yoberega koine kibwagati yabo obosaria obo enki bwamarwa egati yayande amanke nigo barokiro kwegena kwabo bunanigo arache ko bwatrana nabarayibande naboigo abanyakenyoro ase ogotinya ebirengo byoburendi ase sublocation yeyo nigo muri keto Kamila Songeta aikirana sayo na gutwariganira roboti rwa senchira yobime Maiga yokoba egeka kyomwako yo mu sublocation ya Kiomiti ibigotoka imeye wodi ya Gesweta batyo makonyi bomugambi litukoria rero nigo barene kibakogokera maiga yo makonyi bomugambi gochorwa oyurachikoba gakobara asorogongoruo yeta nkoro kwa moruri gitamo mugambi omoya Kiomiti sublocation na twacharere barazeye mwa mbekiro sobogeniga ande na tebire mbiamono sogo cheni mwensi Chinga kiechi omokonyi bomugambi nigo aliyeira yogo chego kinya chisemi nabo igogosi yamarwa korwa se kenyoro una naso ilo bisi na aranyorire amangana na karega igamake una bana baende school na marua agotoke area tonyakore tobwaterane ne team tonyakore naende tobeke kenyoro buna bana chief atebire abana barega iga baganyete Jumamosi Jumapili kera abantu bachiete kanisa torore na kitoko banyora to bae serikali ebwatie sheria komentana yo abamenyi be kenyore kyo nigo bagokana gwa kere serikali mbuye mono asege tambukire kyo na kubagania ya matayonsi komosi komogambi na komorenda
yondo makachio yo meet sublocation otwachire gabu n'abagaka so kuwera ka mugambi umuya aselieta gitamo morubure twabere tokoba tali n'umugambi lakini bonke twakira serikali ngambia mono asogo to umugambi omageni kwira neri mbia mono Samaria tangoro kureda kagesare mongare kuru kenyero gya kiomiti umutureti kiomiti 1 njende no mogoko asengenjo twanyorire umugambi twabeira matuka mange tutabwati umugambi nyasaye bwanchire umugambi ito otokire tumorende na masikani nenjerere ndongi nabo tware kumusabira amaya samuseni na ndamurenda amubwate sina kumurenda amatukonsi aito abanyakenyoro to babaigweri asare asekera ringana aratatebi boigo abanyakenyoro nigo baineke buna umugambi uyu nachikoba oyubenge mono asebare kwanye ntubwate mechando tware ko gani ngo mugambi atukonye barabire to gwetera barube abana babiye skuru kwanye ntubwate mugambi igo mugambi ona ka twa mwairwe na chata konye sana nonya naboni go bamugania kubaserana n'abarai au amone serikali eliyo gukinia na kugendereria ekenyorekio asobogambi obwao abego kubwaterana n'abagambi bande bali baro kubwaterana n'abatureti kubwaterana na abantu ba serikali yagere supplication ekine kuikera magani y'abantu bamenya to ku reporter ya Egeta Seni Kiandize TV leterane ngoro kwa Camilas Ongeta Biamono Kamila Songeta se orobo tiororo ikranu obutenene bwabakori emeremo ba KMPDU ni korwa nene ase wasabanya gatari clinical officers korwa se county ya Kisii ningo bagenderete kogo sereria gochia kogenda omugiro onyamagani abo tari gochia gwikirani wanene serikali ye county nigo batebire nani wabaganitie ogokiniwa ebirogo okoewa okori kwa permanent kwa bali bare abaorokiwa egatia magana ndia mange ari babeta bakorerwa ira kurendetanya wekiraniwa wekabono nigo baire serikali ya county egekaye chikibere wekirania magani yayo gosonya tariboni go barachie kogenda ase omugiro tegote barere tuomirana as the union KMPDU ya doctors ya clinical officers ndobwate KHPS asogukwanira amangana atuchandegete Kisii county government etwachorte serikali ye etokonye nako echora tu achorte ngelinga talingeto echibesa kobako tutali na chirocho lakini e promote abantu baito erike na abantu bagende school neme sara yakanu mapema oikira boniga ebintu ebito chandegete muna bono abantu mbana ko promoted the last government ya rengoro yatemete ku promote abantu kabaikiri paka 2019 so esengenjo ye campaign we expected the government ye bonigero nge support ye abanyagitari asoko ba promote kende dika abanyagitari nasezi bakete nasezi abantu konyora banyo maine ne clinical officer bachi ne clinical officer boze bachi ne doctor abantu abusote chiabeire wangire ko to meshara yitu musharo ito June nje mwangire iro musharo ne for 1 year 2021 yonsi hiyo vitisho yote hakuna shida lakini tutafanya strike ya nyamutapenda hakuna kuongea nto kuanchana na kende gionsi paka abantu baitu babere promoted ama lioga tokire nyagitari omwananchi anyole service tale mocha mutinyo gatatu ntu asaine TMOU egenta kama tu asaine TMOU ki promotion egento gia kabere omusharo ku delay egento kia gatatu egento getunga statutory deductions obogori tie loan eta kire wakanu yanachwa iri wakanwa egento gia kana medical insurance una tole gabanya gitari bari tokurwe service yabere gasien komusana yabeire gasien komunga turi konyora aba Tokorigereria ria bereka okoreka rais ko rogongo rwa gusio muraiwense Dr. William Samuel Ruto ni gagenderete netare ya ime ya China asekirenga yokoria ko bwaterana nense yo eriokoreta amagendero na wekinya ase chinsemo Ruto yoba komera nababwatani ko rwa serikali ya China nigaba kagoto yehuye bwo kubwaterana negatie chinse chibere ya Kenya na baigo China eriogo ikirania amagendero ase chinsemo abu na ubwagachwe chipara obonchoreria egati ya yanda manke gabaga gosaba okugenderera gosirwa nese ya China erinda gwikirania amagendera sata nambarengete ko bwaterana asamangana yenibo gokonya gwikirania amagendera ya all the countries
from Kenya all the way to Congo-Brazzaville have agreed. And the Chinese government has also agreed. I think the only item standing in the way is a financing structure. We are prepared as a government of Kenya to make a contribution. I did ask CCCC to consider also investing. And then again, we need to find together a financing mechanism. And I think it is time for us to engage the Chinese government and also possibly the Chinese private sector in finding a solution, a financing solution, because the necessity of having this infrastructure is agreed across the region, and it's not a Kenyan project. It is actually a regional project in line with the Belt and Road Initiative of the Chinese government. On the energy and power space, it is, as you know, Kenya is a largely renewable energy country, and we have set ourselves a target for 2030 to have 100% renewable energy in our grid. Your participation in that space is a very welcome development. We've just concluded the first PPP project on energy transmission. Wizara y'obochenu kurawa nomu waziri Dr. Deborah Barasa nigo yalire irajo gocha kubwatirana nekyumbe ky'abagavana agusaba gavana bonsi rwokoro mugiro bw'abanyagitari oyogendrete kogoserarwa as chinsemo ao okwana chinga kibakora ege ikaro nekyumbe kyo ky'abagavana nigo mu waziri y'obochenu Dr. Deborah Barasa abakawatabana nigo bare maiso na nigo baguchewekirania amaganyo y'abanyagitari kubwatikana nechire chibabete bakubaliera ase chingaki chibwenerete buna okoiwana korere kwenekia na babaire chingaki chinyororo chokoirana na kogendereria obokoreri bwabo. After the strike was called off by the doctors, KMPDU, they had a very good engagement with the head of state, and the head of state promised that the resources that were supposed to be availed after 1 year, they were actually available in that budget. And that was before the Gen Z. Now, after the finance bill was called off, there has been no communication to the doctors as to whether or not the resources are still available for that collective bargaining agreement and what was agreed upon as return to work. As the ministry, CS, this should be one of your biggest tasks and the first one as a priority to address that issue. What we had agreed with the CBA, we want to assure that the funds are there, but remember it was between July 2024 to now 2025, so we want to assure them that payment will be done within that period. For the strike, we are prepared by saying that we are working on it, on the CBA, and especially on the resources. Upon discussion with my peers, I believe that there's a lot that is going on, and within the given time period, July to July, I believe that we'll be able to sort out. Muwaziri wa mwana yobotari mense ya Kenya Rebecca Miano nigateribna serikali ya Kenya kwanza insibura iwa Dr. William Samoei Ruto yorumrai wense nigebegetemero berio emekiranu yoko enekia buna ense ya Kenya yabeire ase enamba engia agatie chinse chiria obotari bwabeire pogo kiniwa nigateribna ogokini obotari mense ya Kenya nenchire mo yogo konya ase oko kine boigemero berio au yamagendro nebego kinya uchumi mense ya Kenya yani yakwana chinga kyakora etare ase chinsemo au chobotari asagenda tukoro kubore ocha saba Kenya kwene kyabunango sirabare amangana yobotari bensi ya Kenya. Ningependa kuuliza wa Kenya
waje wajionee nchi yao. Mimi kama mmoja wa Kenya, tangu nichukue hii wizara wiki 3 iliyopita, nimegundua miujiza mingi, vitu mingi sana katika hii nchi yetu. Hata kabla wageni hawajafika hapa, wacha Wakenya wajionee. Na kama we uko Mkenya unanitazama na hujawahi kufika Savo West kujionea Mzima Springs, afadhali ujipange uje uone. Bei ni nafuu, nimeambiwa kwa shilingi 550 unaweza ingia kwa Savo West ujionee hii maajabu ambayo tulipewa na Mungu. Tumeona juhudi ya KWS kuhifadhi mazingira, kuhifadhi hii nchi yetu, wameconserve vizuri. Nimewapongeza na nikawahimiza waendelee kutia bidii. Tunajua tuko na target ya watalii milioni 5 by the year 2027. Tunaona hata tuko na mengi kabisa ya kuvutia watu wengi kuliko hata hiyo target yetu ya milioni 5. Tunatarajia tukitia bidii, tufanye kazi pamoja. Tumepata ushirika mzuri sana hata kutoka kwa rais. Ameshikilia hii wizara kwa sababu na magega yekiombe gya kupet koraria uko komerio ku mugiro bwemere mabuli tukoria igoro na bari mu ko chikwa kwirana ase chiskuru na kugenderia nemirimo yabo ni kubono igatia bara ikorwa se kiombe kyo anene korwa se orogongo rwa Nyanza na bigo Western babere ba Wesokia na komochia egetambukire kyo ase baganirio wetio murimo kwabo bisabanene bekiombe gya kupeta se serikali ba ukone mu cyo Kisumu nigo baterebuna okorario kwoni okwabwenerete kurwe wanekiombe kyaba governor asabaterebuna egatia maganiabo ayobagenderete kurera nigo ataraikiraniwa nigo baterena wikabagendere no mugiro asabagenderete komo mochemono omuri kyomonene weke mbekyo akelo misori asokoira egetambukiro kerema mincha no kuganya kwabo. Hata kama walikuwa wamesikizana na TSC jana, vile nimekufahamisha, haikuwa na shida hao kutujulisha kwamba tumeambiwa na mwajiri wetu hivi ndio ataweza kufanya. Kuhusu jambo hili watafanya hivi. Kuhusu jambo hili watafanya hivi. Sasa watueleza sisi kama National Governing Council member, nyinyi mnaonaje? Mwalimu sio electrical switch ambayo unaweka on na off bila akili mzuri anajaribu kufanya. Uweze kuwaita kwa barabara, uwatembeza siku mzima, alafu jioni unawaambia hiyo kitu mlikuwa mnatembea nayo imeisha. What kind of nonsense is that? What does the national office take us for? We have not called off the strike. Our strike is on. Give us the minute that shows that we have called off the strike. We cannot be told that after calling off the strike, we're going to meet and ratify. Which one comes first? It is the National Governing Council meeting, and also after ratifying, then the strike is being called off. The parents, I know it has been a hard time for you, the parents across the country, but it has happened this way. But our struggle continues. Togos kabosionigo ekiombe keria getenenerete okorigereria ibirengo byechinyekene musuremense ya Kenya ya KEFIS kyabirege kubwatuka egekuro gochiase abaonchereria abakubwatuka embusuro etariengia ase abakenya gokwana sensemo ya namanga nigabwatani korwase ekiombe kibaterera nigo bare tayare kwene kiabuna embusuro nechinyeke chiochikorwase chinse chesko nigo chire chingia asabaremi imense ya Kenya nigo baine kiremero biremekiranu ayoko enekia ebirenge biya erio gotoria baremi abo babere bago chande kana boigo gotoria bakenya kurwase okwirana inse kwerigesa. Kulikuwa na kongamano la kimataifa kuhusu umuhimu wa mbegu bora, na hapo pia tulikuwa tunaongea ili wale watu wanakusa mbegu hapa Kenya pia mbegu iwe ya rahisi, ili wakulima wengi wawe wanamundu kununua mbegu. Tuangalie ni nini nafanya bei ya mbegu iwe rahisi, kwa sababu bei ikiwa rahisi wakulima wataenda kununua mbegu ingine wanafikiria ni mzuri lakini sio mbegu bora. Huu mpaka ambao ni Wanamanga, tuko na wale wakaguzi ambao kazi yao ni kuhakikisha ubora wa mimea ambayo yanaingia nchini na yale ambayo yanatoka kwenye nchi yetu yakielekea kwenye nchi zingine. Huu mpaka ambao ni Wanamanga, tuko na wale wakaguzi ambao kazi yao ni kuhakikisha ubora wa mimea ambayo yanaingia nchini na yale ambayo yanatoka kwenye nchi yetu yakielekea kwenye nchi zingine.
Mwanchi muri ibona robotio na robotoreto mwerio bwa maye chinsesata senchera ere yobekera nungo bakirambya mono bali mwesi mugenderete gutobwatia korwa se chinsinyo sesemo ya Facebook gani ndo chegati abo babere bagotoma chi ujumbe kefanyari bagoteba natorigeretie Ruth Nyabuto from Jeddah JK Barare agoteba nere Mrs Enoch aka umwane nyanya gotorigere kurwa chinsemo chanya chichi getunwa village na familia yenkima Dolphin Mora nagenderete gutobwatia na baigo Dolin Kemto Mwenga korwa chinsemo chiria chia kebirigo agoteba nagenderete gotorigereria ubutko baro mtebalini mbia mono ubutko ya Dolin wanche umurigereri bono nabariki baitu watu wabwaterana tingowe bako bakira ngampia mono nyorabuna butamba semiruberia Ndizi TV na bagotonyora sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube watonyora wetera Ndizi TV News na baigo ase website ito na bagotonyora chinsa emironko ebere na inye wetera www.ndizitv.net erio togendre gusanga na baigo kumanya bunagendrete wateka ase chinsinyo anene imeyense ya Kenya eritriane Evelyn Osero lida musenere twabwatira na sensemo yebimanyererio na baigo Sara Mumanyi na rene kyabuna chibichanerio gichawe kire asenchre yabene twarubulire liboro bya semero biriyonse chinga kichionsi meya Ndizi TV obwansu bwo mugusi na baigo obutko borobotoherero